La guerre des chiffres, elle est terminée. Lumière a été faite. Ils ont eux-mêmes simplifié leur programme. Nous ne sommes pas aveugles. Ils servent les forts. Ils affaiblissent les faibles. Nous n'exigeons pas qu'ils tentent de rien réparer, c'est trop tard. Nous ne voulons pas 1% de moins ou 1% de plus ou 10 ou 20 ou 30 ou 50. Nous exigeons ceci, que les uns et les autres s'humilient devant ceux qu'ils ont humiliés. Nous demandons rien moins qu'une rigoureuse charité devant ceux qu'ils nomment chiens d'humains, portant comme eux carcasse d'os. Nous exigeons qu'ils rentrent. Nous exigeons qu'ils viennent se désaltérer à leurs plaies purulentes, qu'ils s'abouchent à leur ombre et à leurs angles, qu'ils replacent dans leurs trous les yeux qu'ils ont pris. Dans leurs trous, comme eux, statues labiles de poussière morte, provisoirement parlantes et copulentes. Nous exigeons qu'ils se déclarent conformes au vide excrémentiel où résonne tout mot articulé, qu'ils s'agenouillent au péage autoroutier et soient lardés de cartes à puce jusqu'à ce que leur intestin recèle autant de plastique que le fond des océans. Nous exigeons qu'ils s'excusent, qu'ils se renient. À ce prix, peut-être, un rayon de honte s'éteindrait. Chien d'humain. Nous voulons qu'ils se taisent, qu'ils promènent leur fardeau de phrases venimeuses au bout de leurs bras, comme une couronne barbelée, et de Dunkerque à Beauvais, de Montargis à Châteauroux, de Guéret à Roanne, et d'Issoire à Carmaux, et d'Agen à Lannou, agenouillés, tournant 1000 fois autour de chaque rond-point, les champs, la sueur des ouvriers et des ouvrières, les champs, la sueur des infirmiers et des infirmières, les champs, les larmes des enfants migrants, les champs, la bave des vieillards, des hospitaliers, les champs, l'âme, liquides, des inutiles dépourvus d'emploi, ravalant enfin toute la laideur publicitaire, la pédagogie glyphosatée, toute l'héréditaire malédiction de régnants qu'ils ont répandue dans leur œuvre de corruption. Nous souhaitons qu'ils brûlent le tas de bois mort auquel ils se rehaussent et qu'ils nomment leur savoir, qu'ils donnent aussi toute confiance, reliquat d'humanité, qu'ils donnent où ils ont confiance. Nous exigeons qu'ils sucent la haine perfusée dans le corps de leur détestation d'elle-même. Qu'ils épongent l'infinie perversion versée au cœur lentement, année après s'aliéner les vices, les passions, les désirs et en faire leurs lanceurs de grenades, leurs boucliers noirs, leur 14 juillet. Nous exigeons qu'ils portent plus haut notre colère, combler cette fosse sur nos écrans et lui fixer un soleil radieux. Nous exigeons qu'ils s'abaissent en marchepied pour les sans-jambes, en paillasson pour les crottés, qu'ils s'annulent, qu'ils se liquéfient en purée pour les sans-dents. Nous n'exigeons pas qu'ils règlent aucun problème. Nous exigeons qu'ils se rendent à leur condition d'humains portant carcasse. Nous exigeons qu'ils se rendent à leur dignité. En purée. Nous exigeons qu'ils repassent d'où ils sont venus, par le trou d'un ventre en sang, qu'ils regardent à nouveau la lumière avec des yeux d'homme. Un ventre. Nous exigeons qu'ils nous rendent le temps gâché de minuit à 8 heures, et de 8 heures à 16 heures, et de 16 heures à minuit, dans leurs impasses salariales. Qu'ils nous reportent en arrière, qu'ils restituent la vie, toute la vie, gâchée à main. Nous exigeons qu'ils se défassent de toute volonté et rendent l'aumône de vie, qu'ils restituent le temps, la texture juste de la lumière, pas cette aube morte du métro. Un soleil radieux de vacances, qu'ils restituent à tous la grande vacance, la vacance infinie d'avant-hier, qu'ils rendent le grand jour immédiatement, et les années perdues, la vie déshonorée. Nous exigeons qu'ils fertilisent ce monde à sec. Nous exigeons qu'ils fondent dans le réchauffé climatique de cette fin du monde, qu'ils fondent par humilité et tempèrent en devenant la pluie ce terrain vague aride. Nous exigeons qu'ils se transforment en herbe grasse, en feuilles, en arbres, en ombre. Nous exigeons un arbre. Nous exigeons de déambuler parmi leur silence revenu, dans leur fraîcheur, dans leur humilité faite fleur. Nous exigeons qu'ils rendent possible un avenir quelconque, un avenir fade, qu'ils ouvrent un jardin banal. Nous exigeons qu'il soit une terre meuble, le silence généreux d'une terre meuble, un trou de terre dans la ville, pas une fête, trou, juste un matin de pluie. Nous exigeons qu'ils perdent pied pour que le chaos soit vivable, un matin de pluie, un trou de terre, pas une fête, fleur, juste un matin de pluie.